Ahile Pathen thilgon ahi tin kala e. Kakipah e. Tulai hi mut dan, kamut dan hung kikhelna hi hapta khat lang hung val tai. Ahile tahsa mi hina chun tahsa lama akichao mama jing e. Tuni kho hi masanga Pathen phatna jal a hung dingdoh kahi ti chu kahin phondoh ahi tin. Itiham khat isei le, ajah da hung jing. Thil khat ahung ding teng le hin, mut thei louna khat. Imut lal he ma chu, achom beh a hi, sung langa mut thei louna khat aum jing na, hiche seidoh thei lou thil khat ahi. Ahi chu noptah in kamu e, itia jong le keiho, imut timing hi. Mihing ho adang a toh timing kibang lou ahi tai. Hiche na kha a chu, ahung kimut be, ahung kimut theina chu hung kina le chun, ajeh umlou ahi tai. Tahsa mihing hina chun, kagel le. Tulai tah hung ding chu kakisun lal mama jing e. Ahivang, adau lama chu kagel le, katha nom in. Nangho jouse toh ikiman khom a, tao khom le chu katha nom in. Pathen kathangvah e. Nilhah khat lang chu lou lang kaga pha. Kei hi kaum thei, ikino ngai. Kino lou kati kan kate chu suhno tono kathun. Alungdong leu ve. Ahung lheilut man nana ahi. Pathen apha in, ipi hile, tunia hi tao khom ding. Nampi vani tao khom ding hiuvin, sei thei thei. Ana sei kit na tin, jou lang le, tao khom nei nei ding tin. Amasapen in Bible chang mun ni tong, sim ka kati. First Samuel, bung 16. Chang 7 na hi, hin sim masang e. First Samuel bung 16, chang 7 na. Ahinla, Pakai in Samuel jah a aseiyin, hichepa hi alimsu, amelput le asan dan hin vet dan, ajeh chu keiman ama jong kalah lou ahiuve. Ipi jeh inem itile, Pakaiyin mihem thil vet tabanga avet ji ahipoi. Mihem in vang apolam melput avet ahin, Pakaiyin alungthim sung joh avet ahi, atipeh e. Pathen vet dan toh, mihem in ivet dan u, itena, akibah lou dan pa chu, hiche tah imu thei. Pathen hin asung lang joh avet ahi, ti pa hi, athupi pen in ana geldoh utin, ima chang cheh ana kikhol utin. Aban le, kahin simdoh venge, Luke bung 6, chang 22 le 23. Luke bung 6, chang 22, 23. Mihem Chapa jal a min nahotbol uva, chule nachom phan uva, nahouse teng ule, chule michonse tia namin u apaidoh teng ule, anunnu nahiuve. Hiche ni chule thanom un, kipah un, kichom un, ijeh inem itile veuvin, vana nasan dingu kipaman atame. Ijeh inem itile, aputeu, apateuvin jong, themgao ho, chutobang ma chu, ana bol u ahi. Athutheng isimdoh Pathen in, ibonchauvin phattheiboh peh intin. Kajah som khat ahi, Pathen thusei minthang, Mizoram a Reverend Thansiama, itipa hin, athuseina khat a, ipi abol tam tile, amaho hi kikhop teng ule, halna, kipana hi, chom beh jeng hi, eiho hoi pen kilou ji lou chu. Khat khat in isei uvin chulai kikhop ho hi anop dan e tiu chu na. Tunia nom isah u akimu e. Nom isah tha mo le. Nu tia ho jong lasa, hung dingdoh a la khat lasa la hung dingdoh ma. Ilam khom a. Hita chu halna neitah a, ikikhop khom pau chu. Hiche sang sang a jong hi amaho kikhopna mun a khu, hiche lai dungte khat hi, amalang a ong lai a khu dungte a ho, alhei loi, alang loi, dimset diu chu, kaikhom phat le khun. Alhim iti diu ham na, hei pa pa. Reverend pu hin, alhim mong mong hin asa dou da khat hi di dan hi ama hi. Ajeh chu alhim tapou jong hi dih kit lou chu na. Asa ama hi, ahung din doh doh hi, lam jong lam khop tauve. Tua hi lam hi ta di sa diu. Koima hi chulai lam kona hi, koima hung thei lut thei lou diu. Khatcha lam jong thei lou diu. An kha ta di chu. Acha chu lam hi ta nan nan ba, an sau le. Lam hi bang si so a. Kikhop si le, ala nei ta la ma chu koima sa hung ding doh man to koi ti chu. Ala hung ta lou. Reverend pun ka sei pa na chu. Ha cha ke ta chu koima na lam thei lou di pia. La kisa ko pun na hung lai, na hung thei doh la lai, hung kikhal le chu. Ala ma lam nei bang ti. Ahile, achai chaina chun, aning langa pat in tehse pi khat ahung peng in. Kei vang lam lou thei kei poi. Ahung lam lou, ahung thei lou, na chan in hung lam pai ti chu. Alam chu, adang chu koima lam lou ngam talou na. Ama chu chan a lam na. Lasa kichai chai in, Reverend pun jong. Tua tehse pi bouseh chu Lhagao Theng dihtah chang ahi, ati ahi. Hallelujah. Adang sese chu Reverend pu in akham thei meimei Lhagao chang ahi ti chu. Tunin ipi Lhagao chan ham ti chu, ti le phao ti na. Houbung lamkai khat, ahilou le pastor khat, Reverend khat in akham be thei meimei halna Lhagao chang ahi bang, ti pa chu, tunin, athah igel doh ding masapen in, kahin seidoh nom in. As First John bung 2 langa chu vet dan le, Lhagao tapou tahsan hih uvin ati chu. Khol masa, patep uvin, ati. Tunin ahi uvin, ka patep poi iti ti diu ham na. Pathen jal a. Nasatah a, in patep uva, in kholchil uva, in mit tah in mu uva, in khut tah in khoi uva, in tham uva. Achu in tahsan uva ahin. Hiche Lhagao dihtah, Pathen a kon halna dihtah chang ahi uva chu koni bia sei vang a chu hung tete. Itia kha vang a hung tete chu. Tehse pi khat hung kitaosa, masi kami. Boi, nei taopi hon non e. Ka khosung hi umna thei tapoi. Akhoh le, BA kihouna nei diu. In nodoh diu ham, ganai koi diu ham, pat hung ding hin iti ding tam ati chu. Ahivanga chu, asung langa cheng Lhagao dihtah pa chun akham thei lou chu, hung tho tho chu ama chu hung tete. Mi in akham thei lou, Pathen a kona Lhagao dihtah chu, koima chan akham thei lou ahi. Hiche lai kum ijat ham khat, YouTube in man masang uva pat a hi Lhagao boh toh, chulai kidin tena ti ham, chu warfare hi. Masanga chu atamjo, kum tamjo hi ana kilha lou ahi. Ana kilha thang lou, WhatsApp cha ana kipe lou ahi. Tu kum ni kum thum hung hi vet nalai. Open tah a YouTube a in pe u, Pathen loupina dinga. Chang he them lou tampi. Kon khat aja acha in. Kon khat aja acha nan sei jin. Khatvei, gari a hung hei pi ham le, phone khat ahung ding in. Gari a connect hei ji chun. Guh chu ma kihoupi thei lou. Hang phung a kihou, speaker a ding a. Eimite hi, i kampau ngai lou chu na. Thinglhang lang peh a pat a khan phone e. I kihou thei na mo. he u he nao jong umlou na, Adventist pu tia umlou chu. Ipi hou thei ham, nahou na mo? An ta, ken no. Ipi ham mo, sei ka mo. Ka, jan hi, akhat vea, keiho video chu in delete pi di mo. Ui, chu sei ka te. Video hi jan na. Nungah kan pui chu ati. Thinghang pia pana, amun chan in sei dang kati. Ati ho man le. Atai nan subang mo di, ipi ti ham mo e pa. Cho cho um chu lo. Ai pi chu na ja cha mo. Ama adamna, lhagao boina vop a, imat uva, isuhgim uva, Pathen mina, hiche Satan, nachanu, natunu, asunga lutna engkol a, chuti chan hin suboi chu, Jesu mina kimana, nang le ima nalo thei hin, Pathen mina, Pathen thaneina, isuhgim pau chu, nakipah lou ham. Ai chu, nom nai lou chu. Jachat na nei chu. Ai keu ho na keu hin. Ata tu tu ai kan bol pi pi a. Kholou chu ka ta na nop lou a le. Amo ai chi hi keu nang thanop na ma kibol dam lou. Pathen loupi kiphonna ding le Satan ho suhmol phona kibol hi bou ve. Achujongle helou khat ahin hena, ahin mu le hung dam theina dinga chu thil tampi phachom aum jeh a chu kibol ahi, ikeu na. Nangho mi video nan mu uva hung ve tau chu na chule. Nge, kigel ta chu ma. Amo mo hitia video a koi le, Satan ho khun akimu uva le, amo jong hi. Boi pha hi chu. Le pha hi bou chu iti sugim thei ti pa na. Ta chu, amo dinga pha jo bou chu me, dammo dinga chu. Amo mo na, natunu asunga thilha aum pat na, normal a um lai lou chu jachat um nia, Pathen in asuhdam na chu ipi kijachat pi ding ham mo. Ka dei, ai. Anung gel le, anung gel. Achi, ikoi a le amo, kisugim e ti kihe ma, pha, pha, achi me. Akoi a ka na dei lou ne, sumang ta nge, ka ti. Sumang lou, sumang lou. Sumang lou na chuti da, so. Apha cha ke ke ni so ka koi da. Mi ke ma. Mihem in asuhdam thei lou, Pathen a kona damna chan ding na, iti man tam a tam kihe thei ma. Mithi lou chut chut a min testimony se, Pathen loupina phon ni chu. Chuteng le, Pathen a kona phattheina aman amu ve a. Koi te hon ijachat piu ja. Jachat pi ding lou e. Koiman alungset chom lou ding ahi. Hiti chun. Hichu hung kipang hung kitoh ho igel a le. Photchetna seh ma chu hing tai kiti hin na. Hiche laiya, tuchung gal ding process hung kipat masang jeng a hi Pathen in jachat na hi, aning kha kisei lou thu hin. Ama step by step a hung hi chu masang pia lam hin na. Hiche masang sang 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 pia chu, hao ho, thil ho, si ho, bang tin chu hung kiboipi hi. Hung kikhel deu deu, hung kikhel deu deu in. Khat hin sei le, kidang tah chu. Keiho jong experience hung kibe na khat hin sei le. Thilha lim lam ho hung kikum lut pan na hi. Gal thu lang kisei nai lou, cha cha ging nai lou, mo ko lang ging nai lou ti chu. Ama chana Pathen in training abol ding ka tahsan in na, ka lunggel a le, tu chan hi. Pasal khat hi, mi jat na an tu cha ke wa an jol lu chu. An dop lu nu. Sun chang me tu phat nu ve ka. Ka kei ni nang ka jot lu nu ba. Chulai chu mi i ham teng teng nalai. Oi, i ham pu chat nei tua sa. Ka chop lut pei han chu. Ka bol lut tho jing han le. Ei, adang chu kilom mo dan chu. Cha cha na experience hung kibe chu. Adang bol a ka bol lut lam bang ahi thei lou. In khang chu. Ni sukha man hi me. Ni em bol man hi me. Ni hal man hi me ti chu. Kei lian lim ka te hi. Tunia hi asi bol a hung pai pon. Kihouto ti ta hung pai ti chu. Kihoutohna ding ka vet le le la ka mu jou poi. Kiphonna ding na ka mu jou hih in. Kan vet le le le, hilai hi kiphonna thei ta, chulai kan sun in. Kihou te ta hung kai uve. I kihoutoh diu ahi, mi engbol man nati chu. Achi phat na chu, kati le chuvang hi aum dan chu mi MLA ho kati kikou khom bang ta chu. Atmosphere hung kikhel ji bou ve. Cha chu kan houpi uva le. Koi nahi, hoilai a, ipi thilha, ipi leng ling kahi nati, ti chu lai Tuikang a na, Tuikang a te, Tuikang a thilha leng nung kahi ti chu. Ipi nasei nom ham, ti ama hi, kei tha ding, kei tha ding lunggel anei nei jing in, alungthim a hin alamang thei hin. Hia chu kagel a le, kei dinga nung thei lou chu ti chu. Oi, ipi ti dan ham, nasei lou kati le, athusim ahin sei chu. Athusim ahin sei. Adan hi, pasal pa hi ajinu toh, phai langa kin khat a thiu chu, Saikul langa thiu. Thudot lai peh ta chu. Kal kipat masang kum khat kum ni, kum khat ho chi di ta. Moirang khel a khu gul khat amu an. Agul chu alamdang dan chu be ha deu chu alen behseh lou na. Neocha amang bou chu koiman man mu lou a, chipa nin mudoh a. Imu a pat a chu, chi gul chu kithat talou a, ati alunga cheng cheng in, achi chi na gul khat kamun kathat e atin. Chi gul chu kithat lou a, ati ti jeng e ti chu. Kei ni anom thei e ti chu. Achi chu akul chu kihou chom u te ta kahung e ti chu. Hitia lungput anei pa chu na. Kei ni anom thei e. Achi chu ale pha kakihou chom u ngai. Ati hi chu. Kadammo thim e ti chu. Kahung, Hailei pa ning khat na ho kakhu si thim da chu. Lamlen pa ma hi, Kailash chunga hi, aning khat na hi, nilum kana kioi e, ti chu. Hicha kama ne hei thei e. Amu kan da. Kakihou chai kei u, pung kal a kakihou chai kei nung uva hi, kakihoutoh uva, ama hi, ati kei cha, kasol ma ma tu kanan bol talou ding ahi. Ti chu kitepna gah te anei a, athusim jong tampi sei chu, akisah ho jong, thilha jong apha phalou kom ve ti chu. Ako aphalou ham mian pha pha le, kama jiu a, kakisah jiu e ve ti chu. Asei ho chu na, kisei le tampi lut ve. Chulang chu, ahile, adamdoh ta khat pa hung khang. Khat pan khu ahin het ta chu, khat pan khu ahin het na hi, athusim chu kadoh uva le, ama pan asei a le, kitu chat chu. Kache u le, Moirang khel a khu, lamgei a gul kidang tah khat. Ai, da ti chu. Kamu pa le. Ka gari hat behseh a kalhei pei u le ti chu. Kajinu ma chip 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 ati kalhei pei u. Kei na chu kalung thei behseh a kakikham e ti chu. Kakikham a, ganung tha le ta gari hi. Kan le hei a le, gari engine hi. Kum ta chu, khu ta chu. Aka na. Khu ja han biang khat tia, chat talou gari hi. Achu, lamgei a in khat na kasot lut uva, keiho a kin ma kache pei uve ti chu. Cha kona cha ma lungthim a kithat lou, kithat lou ti ti jing la. Ajinu akha. Ahi chu ahin put lut lou. Igel a le, jou pang lou. Ahi chat chat ning chu. Jani chunga, Guwahati a kona ahin put lut pa, Visupi pa, kaboipi na ha ma chu. Chulai, ikipat ti lai u, atha kan gel lou chu. Alai a, phat lou ma, adat ma kivet to uva, hung kihet to uva na. Akidan la chu, kolang a ko ma, test bol pei chan, Guwahati chan a ve kijan a, imacha man doh lou, normal. Bona normal. Ahile kidang kasah khat chu, auna thum chu phone ahin bol uva video call, khat ni jong kasei tan, evangelist nun dukan sunga hi, atao pi. Avet na, hiche hi langa nahin pui diu ngai ahi, ati kit chu. Hiche Pathen thilgon, Pathen manchah ahina, phondohna ahi ti chu na. Guwahati langa nalang tah a kijan khat chu nang le kei, ivetna ikou ngam lou mai thei chu. Ahivanga Pathen a kona hetkhen theina um jeh a chu, kou ngam le lam nai jong hilou chu. Jisa lam nung beh hila, hung tadin ti thei a, Guwahati langa pat na thi ding khat. Hilanga hin pui in tia kikou ngam pi chu. Pathen a kona ahilou le, koiman nampi na asei ngam lou ding ahi. Kipat chen ahi. Chule hang chu, akikah lai tah a katou a le, ikipat til lai uva, tampi namu lou diu, ni thum thum a katou lai u chu kan gel doh in na. Achu, patchen a tampi um e, ti hi, tunia, thai ga phondoh tin. Chule, Pathen hin, ijakai abol thei in, amangcha thei ti itahsan soh kei u. Mosi khut a chu bul ana dohsah. Eima mihing lunggel ding le, eimite chihna ti sei le. Cross lim ham khat, vakhu lim ham khat joh le na. Iti mai thei chu, ita bul peng ta chu. Satan ahi ti nom diu chu. Ahivang chu tahsan tah a hon damna nei, Pathen loupina chang. Atahsan lou ho chu adampi lou tina ahi. Chule, tunin kasei doh nom in chan khat. Damlou ho a kon le taona ngaicha ho a kon a hi. Ka lunggel ipi ham sukha tah tah tampi ahi. Counseling a kasei ji. Tuni hin iphatchompi kha u le khat nanei katin na. Natna chungchang hi neocha kisei le kanom. Ajeh chu tu jingkah ngen ngen a kihoupi jeh a khat jong kipal ding a um chu, akipal le um tan na. Idam nom behseh jeh a tahsan a kipal lou. Khelhna a kium. Ahilou le kijen khel. Ahilou le, aphat lou a, lou neh khel jeh a thi jong tampi kium tai. Hitia hi gel a le, pohna nom in, sei nom kisei jing in. Tuni jong neo khat sei ding kadei. Iphatchompi, khat le ni dinga phatchompi deisahna jal le. Jan khat jing lai a phone, khat vei ma chu, kalat behseh pung, phone hung ding in kavet na le pung 3 lha gu chu. Chuvang chu, Pathen in jana tin kalungmo hana kalah lou. Kavet chu kalah lou. Khovah goi na. Chomkhat beh kimu a. Ipi hi kihelou ta. Jan khat jong alhase um in phone a. Ana kingaicha uva. In phone le nala pon. Jingkah a hung le nathou hih uvin, adei ding in hou tho. Eiho le cha kama kimu talou. In sim pum chu kati. Kakiphat lam kei. Taona hi a timing um ahitai, khuti lou le, kajou ta hih uvin, time a nanpui ding ahi, ti chu ahi kan kaseipi. Hiche video khat in thot in, kavet na le, kalungthim asukha in na. Achu, natna hi, damtheina hi, mihem a dinga, idei pen u le, poimo pen khat jong chu ahi. Idam thei lou vang le, imacha kibol thei talou ahi. Pathen jeng jong lungchim a kihou thei lou ahi. Idam theina hi poimo mama jing in na. Hiche neo khat kasei le kanom. Natna hi, Natna hi, ilungdon kei vang uva, chi thum in hin khat in kati na. Natna hi chi thum um ahin. Khat hi ipi ham itile, Pathen in itahsa u hi, ana thei mong a asem ahi. Nat kiu hilou, athi thei a asem ahi. Hi, ihet soh kei u ahin. Chule, anina pa hi Satan a kona natna khat um kit ahi. Hi ani kibang lou ahi na. Ihet kha nom ahi. Tin kha mi khat toh kihou le. Damlou kho tah anei. Serious mama jing. A oi po. A thin na. Ipi ipi ham chu ana neh mai thei in tin, a result hung soh in tin. Mun tina chan hung pha talou. Kinem talou ahi. Tou jong nalai, chomkhat khat tou thei nai. Counseling a hin pui lou chun kati, hin ka request. Tia na kinep talou uva le Pathen bel utin, Pathen a konin ipi ichan um am ti chu veleu hen. Lhagao dam phot phot hen. Khonung le kisihna lou diuvin Pathen phasah le tahsa in kilesah te. Hiche nangni bol thei lou pi chu. Che nangni a hoi he. Ipi nasei na keinin, imacha kaneina kanei pouve. Sudam theina khang kanei pouve na. Ama Pathen toh ikikah u chu, athi ding tol khat chu ikikol tou te. Lhagao dinmun chu suchen utin sudam ta diu te. Kanung na kisihna lou ding kati ahi. Katipi na hile. Nangho tham ding ahilou jeh chun hoilang khat na kasol tai tin. Hiche nasol tahtah chu ken kapohna nahi tin na. Nangho Pathen cha ihiuve. Kithoi ding ham khat, iti dan ahi. Igel a le damnom jeh a hitia hi tahsanna lhasam kipal tampi um tan. Hiche hi neokhat nam sung ba jong. Ipohdoh ngai kisuh ding jep jep lou uva le. Ephesi bung 6 chang 12 langa chun ikidoupiu hi. Thisan le tahsa thei kidou hipouve. Pipu tha thunei ho toh, lamkai pipu ho toh na. Hiche vannoi muthim vaipo le vannoi hoa kona kinolha lhagao kilou engse ho toh kibol ihiuve. Lam chom chom a hi iguhmang gam ding in um tai. Tahsan natna iteng le, ipi kaseipeh ji ham itile, taona toh thoa jang keiya doctor ho, doctor hi nge ham hung chan ne tu ham. Amaho pai ding chi natna hung kin he. Tahsan natna iteng le, jang keiya taona toh thoa hospital a doctor ho koma kijan diu ahi ti kei ni advice ahi. Taona hi ijakai poimo ahi nai. Doctor hon lou le ai hon Pathen a pan lou le pan pe hi kit e. Hijeh chun taona toh thoa jang keiya hospital a doctor ho koma, aga jil mong mong ho koma ikijan diu chi ne. Hibanga serious tah hibanga natah a, na ga kivetsah lou mi tile, kivetsah e, athin doh doh le, nu teu hin, nal kasah ji chu. Hoilai koi doctor koma nache ham, ansei, ansei. Keiho langa itang, keiho langa gamla lang doctor khat um inte. Ama koma kapui la phachu kha, kapui ke kha, kholai lang doctor khat um kit na. Kholai doctor hi ho chu. Kholai lang doctor, gamla lang doctor, ni kicho chu kisei ko. Doctor mo mo ho na. Doctor Hegin ho tabang. Aga chil mo mo ho, MBBS doctor iti ho, ni ho, specialist doctor jong Pathen in chin thina pe ajil ho mo mo koma iti u ahi. Nupi khat ahung in, lou semthu bottle 20 lang ahin kipoh lut chu um. A-o hi poh tang chu. I thama le je khum banga hi tah tah chu. Sal teng in. Ama chun lou semthu adon ahi. Alou semthu mong mong hi ijat man ham, man tam lou ti chu 25000 ham khat bou chu ahi. Hiche lamkai mong chu khat le sum jong hi i lou dan chu. Phachom na ham ati le. Ata hi, hiti ta hi la, ka tham u le, aphachom poi, akhang cheh cheh ti so hoi chu. Ultrasound ho, BP ho, ka la va le. Abi um ka na kidon pha la chu. Alou a hi BP ha lou ha na het lou pi te ka het poi chu. Na het lou chu na don jing ti le ing. E, jao jao na don ta chu na te ing. Ahi ma ta chu. Achunga le chi chi kihe le ti kijih lou na. An te ti kia ha lou na. Silou sim, thempo khat na, hung peng khat khat na sei chu. Numei ho lou la ho ka e. Ni a chin. Ba long ho ve ho nam thei thei. A kha thei thei. Na sa ti ko ke ha la te na ka lo kon tu ko ti fo ma. E chi na nei thei poi te ho lon sa le. A tum tha ji ne tu so. Amanu hi, alah lah a abi hi, athinnu gilpi dunga kithum ta chu, abi hi na. Ahi chu, pharmacy lou han jou talou. Sal, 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 sal a, hapta khat jou a thi ta chu. Nupi khangthah nu, ahin nom ta. Kijen kila phat lou a thi, hilou ding ham. Pamai chu. Hia chu tahsan natna iteng le, taona toh thoa jang keiya doctor a lou le ai, ate tah in kijen diu ahi. Ti hi ole ba, i kichapang hi behseh poi. Akipal tampi jeh a kahin sei na. I dam nom phat le, holanga thi sang kha gom gom i hol le, kipal ji ta chu. Hoilai so tham thil mam, hoilai i kin mo le dam mam. Ka hang si video ka vet na le piang khat a het na tin plastic bom khat na ka sa la ka a cha naosen ka cha oi a piang an mu chu. Ipi ham kati le meng palong na he ta. Meng palong na tahsan na ti chu Pathen tahsan na chu dam le he ti. Kap lou le kap kwa ke sa. Satan suhna ni ti teng le, i he suh ke, chulai i mit tah in i mu uvin na. Doi, kau, thilha ho, jat jat, choi, Satan a kon le na hin, Satan a suhna ni. Ahi chu hi, ahi teng le, doctor a hospital a i pui a, alon ni ji het kit lou chu. Adang a damlou ding hi, tahsan vang a Jesu min a bou dam ding hi. Dam jong i dam ding Pathen in thangvah e. Nupi khangthah kum khat hi ngailou. Ajinei akichen ham hi. Akingailut ngai ta ham chu. Vot se jing ajipa an dok lut chu hospital a. ICU a na ta khat tong mai tai ti chu. Oxygen a to ba. Langa hi athi kha along na taona be ati ba hi bang kive ta an dok lut. Ka ka pai la he ka ti. Ai, na so ha ko kha na lal ba tai. Lo le hai kan phan de thi de he. Mi tahsan ba nin be ba le ko nen ke do men ta ke ya mo ka no do. Ai so kan dok lut ba kan tao pi ba hung ke tong so. Aha ta. Pasal li na ngai tu chu. Ha na ha ye. Kan doh uva la kau bol ani chu. Chia glucose kikhaina Zirco ho, lang ni a, lang ni ni a, abu chu um nalai chu. Hichea hi keiho lut le na, pot le na, ka ja ji lai kijan dan na, ti an mi nung sial chu. Alutna potna mi kijan e ti nop bep su chu. Atha jong nua ka va le le. Lou ho in lo jing ho, adamna ding ho chu. Ka dal tan ji uva, vitamin ho, tui tui, glucose ho chu, keima ka lutsah ji ve, chu, nukta kichim dan ni chu. Akibah lou dan pa chu natna chi pa chu kan sei na. Chapang khat kong bel bel khat, kan mat kit u le. Akong a hi, Songkhu kang na ni. Me ti ja ki si he na. Ama chu khut ti ben nyan nyan. Ha mo na bo than. A ko ma sa pa to ni a sa khut ta na chi ma la ho so. Lungset na na cha ma chu tha tha. Kan mai kha so te ma ma. Ipi ham sung, thing khat na kan che kan kan la. Ipi na nge songkhu kang cho de. Hoi na ka ki sa am ka ti la. Keiman kasei peh a, nang nahi kei che, kitho thei sia. Ipi dinga nahi um kati. Kang dal ni. Kholai lang dal ni. Aman na se kang so. Kadoh peh kei. Kang se na hi, ni che na kichat na kati. Kichat le ve na, na kichat le, kichat kei lo en do cho. Da mo ai ba cho. Kei na ka kichat bo ve kati. Ano, na kichat lo, kei na kichat ka ti do mo ti. Kei na kichat ka bo ka nei ve ti. Ko ye ya. Ipi ye ya kichat ne. Ye hing sing ki Pathen ko kichat cho. Ahung le i ven diu, i damsah diu, i bel diu le i ven diu chu koi e ti damna i pe diu chu. I Pathen u lo. Ama kei la chu songpu ham khat na kivensah le nang Pathen chu songpu ta. Na le. Tulai hi ahung thip jat ta chang ka chi kithang chu nupi khangthah hon. Achau sandal dal hi saphulim an opi jiu. Tulai ka ha yo thuma nan kimu be. Ama ki kithang chu. Ipi a pha ham ti le. Achil va va le ko. O, achil nan thi hi ho ka ti le. Ai ya. Happy, pi na nang sum men, sum san hi la na kibu na nge ka ti la, ka mang nop na nge he, ka nao e. Mang nop na ko na pi ham ka ti la Pathen la ka, ti ki. Ama Pathen chu sum san kisu ka. Abang jang trang kihi lu na. Tam mo mo e. Abang in saki. Inko khat te chu. Cha ho van na cha wa, thing ha ma pa ma hong so, hong kha cha na la ya. Sagi ta chu bul hai na. Taona tu sa, bo na to sa ki chi ho an cho ste ni no. Taona man pui hi, evangelist te ni tao pia no, tang ke bul lo sa kha ba pa la. Bo na ma sagi chu cha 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 so he. Neo pin, neo pin pa na so. So pa chan chan ma hin cha cha ni cho kha ba le. Nal ka mo sa, ipi na o ko te sa sen ki he. Ipi na mo piang te le, gamla lang palai lang gen ki ma. Ko pi, so ya na lang te kin ka me te so. Sa sen. A gen ding ko ham te Pathen na gen te hi. Ko mo Pathen chu sa sen ki su te ta sa na. Hiche tabang i het lou va neo cha cha hi i kipal va i ma tha gam mo ta chu. I tahsan nau, i ma so gam mo ta chu. Limpi pi lou chu. Eima lunglam a hi Satan in bu mang gam mo ta. Abang ajun. Abang aguna, achi atam e. I vetna le, eihon. Jat dang te, chom chom ho chun milim ho, milim ho i tiu hia. Eihon nanga tah ho kha chu. Hiche hi, kisudih le hon te um sa in. Chule, athumna hi, ipi ham tile, Pathen loupi kipohna ding mong mong chi khat asem a koi u hi. Hiche hi het lou a, het thim lou a poimo khat ahi. Tua hiche ministry u hi, kipukim lou ministry. Neopi ho, Jangsi ho, Amitcho, Albai ho hi. Ahile, i kiloi na khuti den ni ta chu. Hiche chu i het thim lou a le i kipal thei chu. Nupa ni hung a. Tam ta hung kai ve. Kati. Aw chu. I kampau ngai ji lou, cha cha tun kidon te kikena le. Amaho phat an phao san ko ko le, an pom lut tau cha cha cha. Hen tau ke na. Lal chi ni le, ka chu na na, tau kai le. Tau han te, tau han te. Ipi ti ham. No, ka tu. Ama hi ading thei lou ahi chu. Iti a pat a, ati a pat a, kum ja tam kum 10 val tai chu. Ahi mo a hung ping chu. Ahi chu lai a, mi na taopi hon a dam chat chat ne ti va, ahi chu kitahsan a ti hon ya, hon taopi hon ti. Taopi hon. Kitao a ding lou Jesu kihe chu na. Mi hi mo a Pathen in, aloupi kiphonna dinga pi sa. Kidang tah lam chu mo mo Pathen in, asuhdam ngal kilou chu lampi dang lou na, hitia kibukim lou a um jeh chu Pathen in asem hi ahi chu. Pathen chu ijat bol thei na tiu la ma, tao tiu ma, ti chu po che che. Itaona na hung ding hi na, na jou na sei ve ti hi ta chu na. Kipal di ta chu. Ka lung a kham chu, tua ka seipa hi, agom gom a kan seipi a, an het thim ma le, ka kipa na, chu cha chu ka hung tao thim chu. Khuti lou le ma chu kipal le ta chu. Achu neo pi ang, ni thum ke, an mo le tao, tin ko va tao lang le, an khon ta lou le, ka seipi jin Pathen in ti dinga chu koi he, ti chu he, ano te ka ti na na. Khat kit na poimo tah kan hop be nom in, Pathen koma o ti khat um kit na. Chang he tulai tah in na mu ma i veipi nu khat ahi, Pathen koma o hi. Boncha Pathen i kou hi. Adeh deh in tulai ka ha ding deisah nau hi, khamthei bol ho hi. Ahung kibe khan chulai boipi ding na. Ahung kigim deisah chu boipi a le. Amasan jong Khat kana sei tan Pathen jal in, tun ila, taona kitup tan pang te tan thungam. Na taona mun a khat ve kot in tong kit o. Pathen khan tong khan. Chena na kihen na. Chena na kihen na, alona ji um talou. Ajinun dalha nunga, achate bou tah uma, achanu khat ahin tha khel a, lungdon man a choplop hung kisom a lai a ahin puilut uva jong, alou thei lou buipi ding, abuipi ding aum lou phat na chu ina buipi u le, counseling a hung jao a, lung kisih a, Pathen vang jong la nei poi ti chu ama khun imu in Pathen in athangvah e. Chuin adang dang jong hung kibe kit in, jani sung counseling jong kalungthim nasatah in asukha in Pathen kathangvah e. Hiche jong hi ibon uva nangho jouse taona jal jong ahi jeh in, nachunga kipa thu kahin sei in, nasatah a taona pan la jing ding in tin. Hung kiphone ji, keini kalung hon agim ji. Evangelist pi, Evangelist pu, kasopi pau, ahilou le kachapau, ahi ti kati, ahilou le chena kihen ahi, alon ji kahe tapouve. Ahi ti tin kahin bol uvin, kahin jol pha uvin, counseling a hung ding hi, ina hetpi uvin ti report hung ji ti, tension sang jin na. Jani chunga kam thei bol jang ham khat atouvin, atam lheh jing jani chung chung. Pathen jal in, Pathen in, nataona jal in na atong. Achaina, o, kabon uva kahung tao khom u chu, Pathen thu hoitah in ngaicha uva chu, itia kakichai hon kahet lou chu na mo jong, taona kan nei sa nom ta mi. Kam thei bol a ni nan su a, mitlhi lou chu chu na Pakai na ngai ta min tao kipeh lha uva. Taona ahin man u chu, kachu lha jeng u chu anop dan. Kichai a, chibai hung bol a, kakipah e, oi pu hung tiu chu. Hiche kipana chu lal neo si bei ji chu. Kouna ho hi bai ding thei hi sohpia. Pathen in ihoi pat, idin thei pat, ilhei thei pat na eikou, ijat lou le tou mun a eihin kou thei ahi. Tou mun a iphat le, min kithopi lou le kiding thei talou ahi. Dop dop ngai, dinsah ngai. Chea toh ijat lou le Pathen lupmun a eihin kou thei ahi, ti isumil pou thei. Lupmun a iphat le kibai gei jeng tai. Thunop lai koi tan chapang khat ahin polut uvin, kahei min thei poi, counseling a kasei jing. Ama hi PTM Hotel Hospital a kajan u hin, doctor hon kipohdoh tauvin tia kahin pohdoh ahi, ti chu PTM jan thei tapoi ti chu, hepatitis lah a ko jan thei lou khat um ahi ti chu, ipi ham kahe pon, doctor pon hen tin. C. Hepatitis C. Jan thei tapoi ti chu. C na lo mo. Oh. Dam sua. Kan ta pon te ti le ti chu. Nas kan pu to ai kan ti ma. Alhagao ve asohcha kha le ti ngaichatna sa nupa te nan ti lo hin. Sotpi kihoupi thei lou. Alupmun a. Boi tou ta ding, katou jou tapoi ti. Thu jong atou mun a ngai jou talou chu. Chubanga kum 20 ahat ding lai tai. Ipi ti mong mong ta, athusim pan doh uva le testimony ahin sei chu. Pathen kouna ajah bai gei kha. Pathen thubukim sela apensah a boltheina apeh ho chu ama in hinkho nopna aman a, Pathen douna aman a. Mi gari atol a, lo anei chu alo doh kham kham a kham thei abol e. Ju, ganja, lou chang, brown sugar ho tu tu cha bol a, bol a, bol a, bol a. Anu apa ni hila taopi ngailou, houbung lamkai hon ahil jong la ngailou, pastor evangelist hon ataopi jong la ngailou, ache, ache, ache la hung la lhua, apui uva la bai gei kha chu. I alo vang vang ngam cha talou doctor hon. Ahin pui uva chulai a. Lhagao ve sohcha ding deina chu short counseling chomcha pengthah thu hi achom thei pen a. Kahin kihoulimpi uva, chomkhat jouva chu, Boi, tuni thi le chun nalungmong tam, thi lungmong na nei tam, kati le. Kangcha hung kiheipi in chun amaisu hung kihel. Mai hei sela. In kana. Amitlhi tui hung lon chu. Amitlhi tui hung lon a. Hung nui ti mai hei sela ta he sign of a law jong soh lou talou chu. Hita he bol tin. Kangcha cha thu sei chu. O kija talou. Kadam nom e, oi pi, oi pu, kahin nom nalai e, ti chu. Tun hing toh kipou pou lang kham thei kiti kalung bol tah le ti kitem jal lah jeng chu. Lungset um dan. Kathi ngam, kathi nom nai e, ti chu. Ahivang a bai gei ta chu. Alhagao vang lungmon a um man nai. Ka houpi chai in evangelist nun taona nei pi in, phailang ka sol ve na hile, nilhah lang in an phone ve, athi tai ti chu. Chuchu kibai gei thei kati na hi na. Kouno, i hoi pat a Pathen kouno ja, Pathen kom gel gam chan hi. Hamphatna. Ei a dinga. Tunia na thah beh a, i kitepna nom a chu. I umna mun cheh ma hi Pathen chu sanga hoi cheh ding, ha cheh ding a ei kou soh kei ti gel ta utin. Kihei utin Pathen kom nai soh kei ute ti hi i kitepna. Tin chule na chungchang a kijen kit a, tahsan lhasam a kipal a, thil chom chom a na kingam kha, Pathen douna a, Rom bung 6 chang 16 lai vet a le. Koi hing, koi hing hijongle, athua nung dinga na ga kipeh lutna penpen chu ama soh chu nahe ti chu. I het lou pau a thempu na bel uva, Satan soh ni kisoh nau tampi um ding ahi ta. Abang thempu koma che che, dam kei lou, taona langa ti kei hung kit, ai ta hai bunga pai hei cha ve jong um da lou, atam atam ji. Korinth langa i vet a le, nahon, chule pon toh Pathen pon a don pop thei lou ding ahi ti. Dokhang khat na Pathen an pon, Pathen an pon a don pop thei lou ding ahi ti. Jesu kal natna jeh a i kipal uva, natna jeh a hi i kijen kit uva, phat lou a thi le, tahsan a kipal i um louna diuva chu, deisahna la chu chomcha kan sei. Tahsan natna hile, taona toh thua jong ken doctor ho kom jon te. Satan a kon natna hile, tahsan jal a Jesu mina i nodoh diu ahi. Jesu mina bou dam ding ahi. Pathen loupi kiphonna ding chu i kilom le, chuti ahi tai, he khan utin, kouno o, chang i kha le vang, i bai gei masangin Pathen kom bel ute, ti chu i hetsah nom u hin tin. Chule taona mang ding hi jin, tuni chu ka vang a phan phan ni he. I tou khop ta diu va. Taona man dan thu dong he, neocha khat. Ipi a hi chi pen ti lou va na. Pha ka sah sah chong kan houlim ka tan nei mong mong he, he thil mong chun na, taona nei masang ma. Taona mang jing i jeh uvin, taona thudol um dan hi neocha khat ka sei nom e. Point khat le ni. Taona hi, taona man dan hi chi chom chom a um in na. Hiche hi abang khat hethem louva, kei jong, mi jong kium thei, kimang til thei, kiti le, ana kipang til thei a chu. Jan neocha, kan taona nom in. Aumdan chu program khat na phat, phat ho lhandohna, phat patna tao iti uvin. Hichea na chan thei. Ahilou le, phat chaina tao jong kichang thei. Ahilou le, kin thupi khat jong na chan thei. Hiche ho lah a hi ka mudoh thil tampi aum thou in, kei experience mun khat a, lhan sung hong in ka ga che hon. Pu sung khat kidon a, evangelist nu hi, thempu kin in an kou in ka ga che hon in ahi. Abon a kin jouse chu, lhan na jouse chu aman abol chai ta chu, aumdan chu. Ahile, akichai a, phat chaina ahi evangelist khat taona apeh chu. Aman phat chaina taona aman a chu, ipi ken man kit tam tile, asum chu athah nan lhan kit chu. Chang chu um thei chu na. Dih kit talou hi chang chu. Amang ma phat chai taona hi, mipi taobolna iman uva achai dinga kisep jong ibol jiu chu, alou thei lou hi. Ai, amen, ichai theina diuva chu khat kisep ahi. Kicheng, nang hi suma ko kei no ka ka le thun jap jiu. Adang tah chu, mipi tao tao chu, kei tao chai dinga hung kisei ta. Ahile, ka tao hi tui behseh in tao chai jou ngai lou ahi. Ka chuti tao dan a, mipi kichai nung chu ka tao pei jal a sotpi ka tao pa chu ngaidan khat ahi. Ahivanga chu mipi tao khat ahi, ka tao diu jeh khan kitao chai ta, kei jong. Mipi joh ka ngah ta chu, umdan chu kati. Mipi hung tao chai chai, chai ni sim ding kahi chu. Ahotia le kana tao chai ta dia chu, achaina chu kasem le kichai jing lou na. Iam tia na sei chai man lou, la vang chun ngaidan khat nei kati chu. Kha la kha ve ni ve chu tui behseh jeh a, chomkhat tao sao jong um nante chu chu i hethem na le mun khat pu dungjui hin na. Adan pa mong mong chu neo khat la sei. Bang khat chu thil bia na ma, mipi hung tao chai phat le tao chai nan si ma, abul a tha pat. Hung tao kit le. Abul a hung tha pat na. Um thei chu. Chule, thinglang hung ka chi na ma, papi khat. Program kimanna chu chadon na dinga, taona mang dinga an siau le. Ahung tao chu speaker pan ji jong. Ahung nan chana. Phat ho jouse handoh nan nei a, mai jouse chapon, chake chu an kop kit le, kilom kit talou chu chang chana. Hiti ho thanchang pa jong hi, neo a thaleu taona mang jing ihi jeh uva chu, neocha, angai kan sei hi. I chi hoi behseh na diu ding ahi. Tuni, taokhomna i neina diu ahin, khatna, i hung taokhom nau jong hi Pathen jal a ni tampi ahung tai. Hiche ding pen hin tao pou ve ti jong umlou mai thei tai na. Phat sea. Tuni hin, lunglut tah in Pathen henga taokhom kit in nampi, i nampiu kipumkhat na dingin. Nampi kipumkhat theina dingin. Tunin, ana tao kit in tin, chule anina hi, Agao Longthai ho ding. Ti hi. Chuna ding ahin, nam kipumkhatna ding, nasatah in taona i mang u. Iti chung hitam, taona nei chihna lai diu ham, Pathen in eihoupi nau chun, na nam hi kasuhtoh ding ahi tin, eivaiha ven na. Hia chu ipi thilsoh jongle, ahechen ho hi alunglim lau le boi um diu katahsan poi na. Neo si kichehsa ahin. Pathen in ijakai iphatna diuva agon ji ahi. Taona mang ho, pontho tah a dai louva, Pathen henga itao jing diu hi, imopohna ahin chule. Hichena chungchon ahin, ijakai sei ma bangin. Itahsan u. Ihalnau Lhagao Pa hi, kivet phat in tin, eima chang cheh kikhol u tin. Ajou khat le kana hi, eiho lah jong hi, ipi ham khat, a GMFDI min nei mi ham khat chu, ana vei khat, ina hung kha val jong le, tijat um tai na. Ahi nan. Abang hi, houbung boipia thil ni jong ki um chu, um da lou hi. Masanga kana sei tan. Kanu te khat hi KCC a pi chu. KCC bou boipi jing chu. KCC kitina na na sa yau sa jing. Amin jong Synod a. Hoa boi jong jing chu. Apa boi tina helou na. Ama pen nung chu kiti kit tam tela ama hi KBC a pi kit chu. Ama chun pi sem tela kathi nung teng le kamin kijihna bana ho KBC nan jih tha ding kati chu. Kamin jih ding a bana KBC jih tha. Nan jih lou ko ko la na mai kha ding kati kit chu. Ahoubung mong mong veiya boipi jong mi tung da lou hiya na. Isu nia, hon kivei pau hi, ichepi le ihel pau hi, Pathen Lhagao dihtah pa chu hi ngai kati hi. Ja kasei banga pastor khat, ahilou le evangelist khat na ho lamkai khat amin, akham thei mei mei, Lhagao chang hi pha ba le, ajeh a isei bang ba chu dihlou ding ahi. Tuna Lhagao dihtah Pathen a kon chang hi ba le, koiman akham thei lou ding ahi. Ajeh chu asunga pa chun koiman akham thei lou ding. Abana Lhagao mangthai ho ding. Adeh in chulai mun a jong Lhagao mangthai khohsahna jal a hi weekly a counseling ibol uvin. Hiche jong hi ana sumil pou hitin. Chutah le, eima chun inam uva dinga hi ipi a ikipan kala le pha ding ham ti pa hi, ijat sese jong hin pan le le nam mai kikhel na um teitei ti katahsan e. Kakigel ji chu kei jong kakiphul jin, ipi ham kabol thei la um pon, kabol thei sun chu Pathen lenggam a ding le kanam a dinga chu ipi ham. Pathen thu ngaicha ham, ahilou le dam ding, ahilou le taona ngaicha ham, kagel jeh le, o, hiche kabol thei khamkham hi kitah tah a lunglut tah a kabol ngai ti hi kah le, kei jong kakiphul ji, taona kanei ji. Hijeh chun kalungmong ji chu. Chapang naosen cha cha hung kipui ho, taona kaneipi ji hon a, ahung khanlet na, Pathen phatthei hung chan a, chihna thepna nei uva, Pathen lenggam a hung kimanchah a, mi lolhing tah tah ahung hin diuva, hung kitao pa ho, ahung guilhun ding pa ho kikinem ahi. Hiche ho, hiche ho khang hung kikhel ding. Ahilou le khamthei bol khat isem phat uva, Pathen thu ihil uva, angol a hung kisem phat ding. Hiche eima panna thei thei hin panla khom leu hen. Lai hung sesen jong panla chih leu hen. Inam u dam in tin kikhelna nasatah um ding ahi. Ti chu katahsan in tin. Hiche halna dihtah chang a. Pathen a kon halna dihtah chang chu hilai mun seh lou ding tina ahi. Hilai mun nahung phat lou a, nanei tah nauva. Adang a le, napohdoh thei lou a le, hicheng chu kiphul phao te kati nom e. Abang khat ahung lut jin, Israel lung thingphung dung song ning song kah a, khaini, ahilou le chet le mo an kisel ji uva lai he, hallelujah, isap uva, ahilou le taona ngaicha hung uva, ikithan teng le, ei, langa kei la doh kit uva, ngai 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 la, imu uva, angai ngai ihin uva le, hiche chu dihlou ding ahi. Pathen a kon dihtah chu hiche lai mun hijongle, hoilai mun hijongle, aning thim a na hoilai mun hijongle, angai ngai ding, hal jing ding, kipah jing ding tina ahi. Ihinau kikhel lou ding ahi. Pakai toh ikijopmat nau, Pathen a ituina ihal nau, ilungmon a kipah nau chu dai lou ding ahi. Iumna cheh uva. Mite mu thei in Pathen loupi phong thei ding ahi. Panla chih ding tunin athah pen Pakai min in kiti uve. Chuin tin, Henge, achaina dingin, kasei bangin counseling a ding jing thai ni le counseling kit ding chong hi, tulanga hi, ati tin khamthei hung kibe jingin na. Khamthei hung kibe jingin, chutah le, akikhol nom mong mong hung jong kibe jingin, keiho jouse a hi, pan la jong jing theina dingin toh taona nei utin, tahsan tah, hangsan tah a ipan uva le, Pathen thu hi itah a ichepi uva, Pathen thu ijat a ithilbol thei ahi ti, tahsan pumin hangsan tah in pang u hitin. Hemto chanjam ho jouse sanga hem chu ahi ti hi, tuni a thah igel doh diu katin. Aphatchetna dingin. Masang seh chun, pasal khat ahin pui in. Ama hi, keini jong hi, iboh but li ti bang chu. Mi hatna hi. Kichat vang. Amaho, akholam ho, area ho koima vah ngam lou ta chun, nupi ho jong changkong che ho la, jong koima vah ngam talou na. Khatvei hi, chengpan a ahin pei dan. Anu chu apei le, apei pil ko, apei pha di cha. Phan te te la, khat nang chu jom pho la kho. Ati sa au bu got ta ma. Aten a, aten sa, koima sang nai ngam lou. Kihouto uva, khosung uva hat dong dong pasal 10 val in, an mat pan man pui u. Chuni kahung tou khom a chu nom lou ahi. Kahung kihou le. Pathen chu ahet dan. Ama chu ani le hin hon chu. Nangho loi ni atin. Nangho loi ni nei ve. Ati chu ama le, adei kei ho na ai le. Taona mo te ka te le, nangho taopi thei kahi kei. Kei taopi ding chu tabang tabang ding ahi te le leiset a um lou ding chu. Adei kei ho chai chu. Anam khua ka tu pan ma ka taopi uva. Ka sol ta chu ka sol vang mo ko ma he. Hin jol le le nang ada le nam khua nan mat pan diuvin counseling ni le. Nan puilut diu ahi, ti chu kati bai ham na. Ama nang achi ko nai ko. I kithom diu ahi. Ken jong kithom nau te. I kibat ha diu ahi. Hung kile kithom diu ahi, ana kidim hon ahi. Henge, henge, henge. Hung te te, ta ka di bai. Apui ta. Counseling ni nan pui uvin. Chuna hin gollhang tampi hung in. Counseling muna hi mi nga na topi ahi. Avel chu. Jou la hung kivai pei phat le, avel nunga chu cho cha bei chu. Mi a sot ngan jong dim ahin na. Pa nga hung thei mang phat le ta bang mo la mi 20 lang pasal duty a po a. A ngau chu ka counseling han ngau chu duty a po a. Chuni chu nasa hi. Pathen thu hi, himtu chemjam jouse sanga him jo hi, ijakai thilbol thei ahi ti hi. Photchetna, keiman, tahsa tah a khat tu, kasei. Pathen thu ahin ngai tan, ahung kihou uvin tichun thu kahin sei uvin. Ahin ngai, ahin ngai, ahin ngai, ama hi. Athu ngaina hung kikhel jep jep ta chu. Athu ngai hung kikhel jep jep chu, hoi ta bil ahin don deu deu jeng. Amit na hung kikhel deu deu jeng, kikhel deu deu, ai ta hi. Break lang kahin phah ma hi, alunglut mong mong ta chu, jun thahna phat break ta ka. Apot toh chu, ahung le hung masa pi na kong chu. Akoma duty po chu, anu adal le le ni. Anu adal. Break jou a chu, huhhingna thua ahung lut, counseling kanei kit u le, chuti nop che che, chuti nop che che, iti kahung jun lha ham gel lou hi. Hallelujah. Counseling kahung kichai ma, tuchan a amun a hi kipa thu sei nge ti hi. Thanom tin thanom le, dingdoh a sei um nailou hi. Ama chu, phat chomkhat ipi thu hiam hoi pu ti. Ipi ham kati le, kipa thu kasei nom e ti chu. Henge, henge sei thei le, tia hung dingdoh a, kipa thu ahin sei chu. A testimony ho ahin sei a, huhhingna kisan tunia Pathen thu angai a, ai, alungthim a kikhel dan ho, Pathen ahin kimuchen dan ahin sei a, amitlhi tui hung long go ta chu. Hung tap ta na chu, hung kimasol sa pa chu. Ai, kati, keiho jong chu. Iti pa, kamitlhi u po nam kihelou ta chu. Anop ta chu. Ahin pu ho jong chu akoma. Amitlhi kiti chu. Kidang aso. Ahung kichai ma chu chibai ahung kibol ma chu kakipah to ma. Ahin pu ho chun kipa thu asei. O, kakipah na lom lom ve. Tunia ama kahung boipi uva keiho kapengthah lou. Ama in thu lou bou lou tiu. Ama la in Pathen kakimu, Pathen kathangvah e tiu. Pathen in natoh teng le ijakai kihelsah thei ti. Tahsan lal ding ahipoi ti chu. Kahin phondoh in tin, nge, phat hung hin gu tai. Kei jong chun tunia chu, ipi ham, houlim mong mong kahi, kalunga um hon a, hung ding ji kahi tia chu, hung houlim in tin, sei vang tampi um in tin, ahung phat le Pathen min in kingaidam utin, Pathen in iseidoh ho, inampi uva ding le, ajat chan a dinga, malei sopi uvin tin, la khat kaphong utin lunglut tah in. Tuin kahi kitang tah. Jana hi, phat kahung chan a, ol in kisei, o, kati le. Atia ma, nom thuai, nom dan jing e. In nei pu la. Api nei te, ti le kichai e. Ahile aphai, Pathen thil hon hin te ta kin la. Jingkah in, matah in kakhang kit in, kamut thei lou chu tulai in. Kati la, evangelist nong kei jong kakhut ve ti. Kakithon le jingkah hi, kalungthim a la khat kilang jing kei chu. Ipi ta. Mihem pachat lou chu. Pathen pachat lou. Kalungthim a jing, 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 jing. Ahile, evangelist nu kadang in. Ipi, abul ipi ham kati le. Ipi ta. Sin na phat jou sin tong in. Ti na. Hiche tuni in. Tao khom na hon. Pathen pahchaina lungdei tah in sa khom utin. Aban le, tao khom na nei utin, ko thei chan khom utin, ati in. Sei ni jong le, i he uvin, tu situation ho, ahoi lou dan, i he uvin, Pathen jal in, lamkai ho, khu pes in jong, neo khat hin tah lou, asin na mu diu ahi, Pathen in lamkai ho, mangcha in, la jouse a, Pathen in, Na hin taona ding, pumkhat na dingin taona nei. Lhagao mangthai dingin taona nei tin, kop thei chan kop mai tin. Tao chaina, keima nei kate. Chu. Tunia dinga chaina hung nei ta ne.